suara ceramah menentang siang rasa raya. Tak lain hilang dunia. Tak sedikit. Gemanya menggelombang, ya. Dari puncak ledam ke perut laut Nusantara. Bertunas di dada setiap jejaka, bercampak di jiwa setiap darah. Bahkan bersarang di sumsum setiap anak serantau yang mengakui dirinya berdarah Melayu. Di zaman senja kegemilangan Melaka dahulu, Melayu mulai lupa dirinya Melayu. Terlepas nafsu dari kekangan, jambatan bencana menghambat awan. Baru di pohon semangkuk darah, amat terasa korban itu payah. Lena menteri di selimut diam, menimba untung melampaui rezeki. Tilang budi lenyap bicara, hati ditambat emas. Sebahara amanah tergada nyawa padanya, negara hancur hilang marwahnya. Suara keramat melantasi angkasa raya, tak Melayu hilang dunia. Maka dari abu runtuhan kota Melaka, semangat wajah cintakan watan mula berdiri. Sepanjang zaman, sepanjang sejarah, Hira Melayu menentang penjajah, digelar orang perompak penjara, namun teguh memegang raga. Berjuang terus di Teluk Tapang, di Bedil Peluru, di Medan Nani, tubuh tertusuk di rimba paham, syada terukir di jiwa tadi. Korban terbujur di Kuala Kuda, darah mengalir di sungai merah. Di pasir putih nyawa terserah, hilanglah kuasa, hilanglah hak. Bertaat setia di pasir panjang, di sungai manik, di batu paham. Tak putus asa di luar usai, berjuang terus hingga darurat. Marah kata menuntut merdeka, berakal waras, berhati mulia. Merekalah bapa teraju negara, merekalah ibu puspa pertiwi. Dari semangat wira Melaka kita pupuk bangsa merdeka. Dari runtuhan kota Melaka kita bina Malaysia merdeka. Saya Zul Frida Syahabudin.